Sags n wa sas wã rɩ tõnd gãe pʋgẽ wã, tõnd wã gãe wã koomã wa kẽeme, koomã wa kẽ wã mosã tõnd yet na n yi roto wã ka le tõe ye. Koomã kell n wa deku, koomã wa deku wã tɩ tõnd me yik n yet na n wʋk teed ninga tõnd sẽn tõe tɩ kẽerẽ tõnd ka tõe n wʋke, tõnd me tõe n wʋka yaa fut a yiib bala n ket t'a wẽnd ninga kell n tʋk koomã fãa n loog. Tõnd yet na n loog wã, koomã meng rat na n looga ne tõnd ka mam menga ad mam bi-kõngã wã ned meng n tall n looge tɩ baraarã meng mam ka tar laafɩ pa linda tar maam tɩ b kell n tall biigã n loog ne pagba tɩ tõnd me yaasbe n gese tõnd na n tõog n yiisa teedã tõnd ka tõog ye, rotã kell n lʋɩɩme n zãm teedã. Ah, on a fini de faire l'accouchement. Quand on a pris le temps pour remplir les papiers là, on voyait l'eau là venir avec force et on ne pouvait pas. Moi, j'ai eu peur, je suis sortie dehors là. Ah, je voulais rentrer, mais je ne pouvais plus. Mam doogmã tɛka mam nan ka yẽ ada buudi. Mam zĩig ne yʋʋm pisoobr rãnda la mam doogmã tɛka m nan ka yẽ ada buudi. Dans la nuit du 1er au 2 septembre, une pluie exceptionnelle s'est abattue sur la ville de Ouagadougou et nous avons enregistré plus de 300 mm d'eau, ce qui ne s'était jamais vu il y a de cela plusieurs décennies. Et donc, comme on peut le constater, et bien sûr, l'ensemble des infrastructures, même très bien conçues, hein, pour permettre l'évacuation des eaux dans la ville de Ouagadougou, ont été très vite dépassées par rapport à la quantité d'eau qui est tombée. Yãmb yã cellulaire dãmbã, mam yẽnda a yembre, mam yã yãmb dẽnda, mam dẽnda ka yã ye. Il faut se dire que chaque année, nous avons Nous enregistrons des inondations, mais pas à ce degré-là, parce que le parc urbain Bangrowero est dans une vallée et les eaux de la ville convergent vers là. La quantité et la violence des eaux ont fait que certains animaux ont été emportés carrément. Mais certains se sont retrouvés en difficulté. Mais on a plus de 300 crocodiles qui ont vu leur habitat modifié, s'amplifier, s'élargir, s'étendre. Et puis, bon, vous savez, tout le monde a besoin de s'étendre. Donc, il n'y a pas de raison qu'on n'en trouve pas en ville. Nous avons des équipes qui sillonnent les différents caniveaux, les cours d'eau et autres. Nous en avons vu qui étaient dans les mares parce qu'avec la torche, nous remarquons les yeux au-dessus de l'eau. Donc on le traîne et on le ramène au parc tout tranquillement où on le libère. On en a rencontré qui sont venus par la porte en marchant parce qu'ils savaient qu'il a quitté son milieu et il retrouvait ses repères. Donc là, nous sommes dans le hall de la cinémathèque. Vous voyez le niveau de l'eau. C'est plus d'1 mètre, hein, le niveau de l'eau. Quand on a constaté ce niveau-là, on a vraiment eu peur, on a eu peur de tout perdre. Bala tõnd wa n daamd koomã be station wã, donc tõnd da ka ne mobile baa ye menga, tõnd da ka ne mobile baa ye, c'est à dire koomã ra pida mobile sã fãa. Donc ãmba ye mobile ninga n yɛsa wã yaa yẽ zugã bala ne sẽn tʋmde bilfu. Yaa wa yãmb sẽn ne wã, donc maintenant nebã sɩnga masã tɩ wʋkdẽ na n bao zĩig sẽn tõe n pẽge tɩ yɩ propre fo tɩ fo reng n pẽke tɩ yɩ propre. Yaool masã n take kẽng garaasẽ tɩ b lebg masã maan vidange n sẽes fɩt dãmba. Bon, la na b sẽes yod-wog la b ges zĩig ninsba zĩig be d koomã sã n kẽ yõogdame. Donc la na b fees bãmba n fʋʋse, bon, n lebg n essaye n ges sã na tõog n demaarame. Sinon tõnd me baooda solution n na n essaye n ges Wẽnd sã n sõngd tõe n paam n maneg tɩ le yɩ sõma tɩ le pʋʋse. Comme vous constatez dans nos quartiers, la structure des maisons étant précaire pour la plupart des quartiers non lotis, bon, il fallait s'y attendre. Bien sûr, les maisons sont tombées. Donc, laissant du coup près de 110 000 personnes sans abri. C'est le seul bâtiment qui reste. Ah oui, c'est la nuit, il y avoir beaucoup de cadavres. C'est pas possible. On a trouvé une maison là-bas, une cour là-bas, on va aller mettre les trucs là-bas. Mais moi, je vais rester ici. Je vais rester ici pour dormir parce que sinon, hier, il y avait une pirogue qui se baladait, comme il y avait de l'eau partout là, baladait pour prendre les effets des trucs là, mettre dans la pirogue et puis fuir. Des voleurs. Des voleurs. Donc quand les sapeurs sont venus avec leurs trucs, leurs pirogues à moteur là, il a fui. Rãmb paam tɩ yõor ka yɩa pʋgẽ wã, alhamdulillah rabil alamina, pẽgdem sagem teeda ned n be la a bao teeda tõnd sã n be na le paam teeda yɛsa. J'ai été dépassé parce qu'on avait fini par dire que la solidarité a foutu le camp en Afrique et notamment au Burkina. Les gens sont devenus individualistes. Bon, à partir de quelques clichés et des cas vécus. Mais cette catastrophe nous a permis de voir qu'au Burkina, il y a ces valeurs-là sont encore ancrées. Valeurs de solidarité. Quand je suis arrivée sur le terrain, dès les premières heures dans les eaux, quand j'ai vu la population elle-même mobilisée, les jeunes qui rentraient dans l'eau, allaient tirer des vieilles, allaient prendre des enfants sur le dos, alors j'ai dit: au Burkina Faso, la solidarité est en marche. Et là, c'est la solidité même de notre nation. Wallahi, tõnd be ka sõnga neba. Yãmb yɛla ne sag n tʋm tʋʋmd ning wã la. Donc yɛla yaa fãa yel wã, tõnd be ka n tɩ pa ne neba. Kom sãn da be tɩ wa tɩ travail ka yi ka wa meng saal ninga ka sakd yiibe, tõnd be ka sõnga neba tɩ. Bon, tõnd be ka depuis 6 heures sa. Donc tõnd sõnga nebã wẽnd ninga sã n get tɩ tõnd yaa nebã na kõ tõnd momo tɩ tõnd bãag ka kõ tõnd momo. Alhamdulillah, woto. Derrière la porte, n'oubliez pas. C'est fini chez Josie là. Madame dama yam debde. To ka tar sẽn dabd dɛ. Na vie wã tɩ ka gãag. Nan gãanda ye sãga fo wa n maan wa tɩɩsã zut la tõnd sẽn lʋte rota wa sii tɩ tõnd yog n na n sig zĩibe nan gãanda. Sãn loog n bas teedã me wagdã wã me saar n dat n wʋka teedã donc tõnd paame n na n gagde na yɩl n tɩ teedã ra looge. Donc tõnd zĩnda yaasa tɩɩsã zug jusqu'à beoogã na n vẽega. Donc beoogã sẽn vẽega mosã tõnd buudame paama pʋsʋkẽ la pʋsʋkã ket n bee beene la kom zĩigã me sẽn sobgda yaa sã n paam zĩig tiki-tak n tɩ bĩng teedã yaa donc tõnd lebg waame ka rẽ école dãmb wã yẽ b yeelame la yaa toogo bala déjà école dãmbã zẽ n pidame. Le deuxième niveau maintenant d'assistance, c'était maintenant l'hébergement au niveau des sites. Une fois le niveau d'urgence passé, il fallait donc qu'on puisse transporter les personnes sur des sites, ce que nous avons donc fait encore là avec l'appui de la société civile. Il y a des opérateurs économiques qui ont mis à la disposition des véhicules, des camions, et l'armée était là et cela a permis effectivement, avec les moyens que l'État aussi avait mobilisés, de transporter les 111 000 personnes sur les sites d'hébergement. Depuis yibeoog tõnd sɩnga teedã wʋkra maam na kẽer école la woto yaa tõnd na wʋk n sɛ tõnd ne na yals n yaasa teedã la wa rẽ tɩ classe rãmbã fãa pidame tõnd na gãane déjà menga eta wã erreur menga yãmb ka tẽ vẽe beoogã n ka wa kõ tõnd tãnt rãmba tɩ yaa koom na yãmb na wã kõ tõnd ye déjà tõnd zags wã wulu beebe robinet rãmb beebe koom tõnd na maana bõe na koom déjà classe rãmbã n pida tõnd meng na n wa yɛɛne. C'est nous qui devons parler. C'est nous qui avons des problèmes. 50 mètres. Combien de personnes qui sont? D'autres dorment au dehors et d'autres sont dedans, qui dorment à terre encore. Des vieux qui sont au dehors mais qui dorment à terre. D'autres, mais leurs bagages, mais ils ont dormi dans l'eau jusqu'au matin. On va donner à qui, laisser qui encore? Donc c'est pas possible. Vaut mieux d'arrêter tout en même temps, une bonne fois. Sinon, franchement, ici, là, on va se faire du mal pour rien. Mam datame tɩ b maanam sõngre bala b maan sõngrã ka bãmb yelle yaa wẽnd yelle la bãmb sẽn so tõnda bɩ b gese mam tara ne 69 ad b sẽn be ka ad m tollame m sẽn baasd n dʋgd ka tolla la sẽn dʋgra m ka roog n gɛka ye ka kõm doog ye ka kõm doogo b ka kõm baa pĩiri m maanda wãna m tʋk bãmba n tʋl b koom wã bɩ m meng maan wãna. Bon, ça, c'est la mairie qui a envoyé, mais c'est très insignifiant. Ils font de leur mieux, mais ça ne suffit pas. Puisque là, nous sommes à 50 nattes, 50 couvertures, et 3 seaux, 3 gobelets, 6 boules de savon. Pour une population de 1000 et quelques personnes, c'est vraiment difficile. Donc nous avons des difficultés pour dispatcher ça. On ne sait pas comment on va faire le partage. Bon, donc nous avons une solution, nous allons donner par salle et les gens vont l'utiliser sans donner à qui ça appartient. Les problèmes, bien sûr, ça existe. Bien sûr, pour organiser un ensemble de ce genre, ce n'est pas du tout facile parce que le nombre est très important. On n'a jamais eu du coup au niveau du Burkina Faso un tel nombre important de personnes à gérer. Donc les dispositifs en la matière n'existant pas, mais nous sommes en train de créer donc les mécanismes et les dispositifs nécessaires pour gérer au mieux donc la situation. En tout cas, il y a une place vide. Une place vide. Non, on n'est pas habilité à donner des soins. Donc notre formation en premier secours, c'est juste pour le premier secours. Mais actuellement, nous sommes en train donc de riposter à la catastrophe donc, en tentant de faire le recensement pour avoir l'ensemble donc des ménages sinistrés et puis bon, tenter de voir ce qu'on pourra faire avec donc ces chiffres. La MSF a envoyé des cas à l'hôpital à Yamtenga qu'on va prendre en charge sur place parce qu'ici nous n'avons pas des injectables, c'est juste des comprimés pour que ceux qui sont mal à l'aise puissent être pris en charge, quoi. Donc on est là, c'est pour essayer avec le Médecins sans frontières, voir la situation et bon, ce qui est sûr, transmettre à qui de droit et attendre en fait la réaction. Sûrement pas. Certes, mam mim tɩ yãmb bi yetõe n tara pa lʋɩ tɩ me wã tara t'a kõsdã bɩ tɩ zĩnd ne yãmb doogẽ wã yaa tɩ d na n wa tũum n ges la dɩk yãmb yʋya tõnd da bee ka la na wa na n gʋlsa yʋya yaa n gese fo meng zoe n paama tɩɩm wa ka woto. Non seulement c'est costaud, mais c'est une première tranche. Le président du Faso lance un appel pressant à toute personne physique ou morale de bonne volonté, à chaque Burkinabé, de l'intérieur comme de l'extérieur, de toute catégorie sociale ou professionnelle, aux amis du Burkina Faso à se mobiliser pour apporter une aide financière ou matérielle qui sera exclusivement destinée à secourir les dizaines de milliers de sinistrés. Je puis vous assurer que le gouvernement, sur l'instruction du président du Faso, a pris toutes les dispositions organisationnelles pour assurer une transparence maximale dans la gestion de ces appuis. À cet effet, il a mis en place une commission ad hoc chargée de la centralisation directe de toutes les contributions à Ouagadougou. La population d'une manière générale, chacun est parti apporter sa contribution très rapidement. Et c'est ce qui nous a donné de l'espoir que nous, malgré les difficultés, nous pouvons nous en sortir et aider nos populations qui traversent ces situations difficiles à retrouver le goût de vivre. Tõnd me wʋmda paoosd dãmbã tɩ b gom tɩ b paamda sõngre la tõnd yẽ nan ka tar kibare n tẽ n yetɩ b maana woto nebã zug na ne. D wʋʋn bilf bilf la b yaa tɩ sũur na n yɩɩ noor tɩ tall d meng la yaa sɩd wã tɩ soab yɛl la a mis na n pʋɩ tɩ tar wã tõnd nobd zĩ yenda yaa ka wʋm nasaar la ka moorã la bãmb n mis na n weel tɩ t'a pʋg yẽnsa to-to. Il y a une situation qui est arrivée, il y a des gens qui sont un peu dans des situations difficiles à qui on doit apporter un appui. Mais il faut éviter d'avoir, comment je dirais, des réactions qui créent d'autres situations. Un, ne pas voir ces sinistrés comme étant des gens qu'on doit installer dans un esprit d'assistanat. Il n'est pas question. Il faut qu'ils sachent que c'est pour les accompagner, c'est pour qu'ils retrouvent eux aussi leur esprit, leur force et qu'ils se prennent en charge. Ouais. Ini kalaba binin kuma mawati nyuta tuka. Amma gatma lakra. Akra. Na kira biti fuga la nwe. Eh? Amma fuga la. Rãamã yẽla mam me sẽn na zãad n na fʋrgda rãamã yẽ noomame gʋrengã rãam noomam la salon de coiffure me be ka tɩ pagba pãnemd b zutu tɩ buvette me be kaane zẽ biig koosda kaane kela ya wa raag buudu la nebã me sẽn be ka wa zab pa zabd b sɩd nonga taaba dẽ la y kell n modg tɩ kell yaa woto zabd da zĩndi yẽ tẽngã rãmb me sũur noomame. Tõnd koosda ne nebã sẽn be ka wã bala raada bilf bilfu kom tõnd da be zagsẽ me tõnd maanda woto n koosde. Je suis le responsable de ce site. Bon, c'est le conseiller Alain qui m'a mis ici, bon, de m'occuper de temps en temps. S'il y a un petit problème entre les femmes ou quelque chose, de l'appeler, il va venir. Donc on est là, on est ensemble depuis le 1er septembre. Bon, si c'est le manger, bon, on mange bien. Et le matin, ils vont prendre leur petit déjeuner. À midi, elles vont préparer, le soir, elles vont préparer aussi. En deux côtés. Ce côté, ils préparent, ils servent ce côté, et puis l'autre côté aussi. Et ils préparent, servent de ce côté. Avec la cuisine, il n'y a pas de problème. Elles s'organisent bien là-bas. Avant qu'on t'en zĩeda ligdẽ zẽeda ligd tusre tõnd pʋ tab kob n da zẽeda ligdã pa yɩɩd woto tõnd pɛɛla woto tɛka tɩ kam nan be be tɩ ma rãmb be be mam pa tɩ n bãng sõd yẽ sãn ka bõnda taoor soabã mi nebã yẽ n tar sebrã yẽ mi nebã sõore n tʋk n pa mi nebã sõore la woto tõnd welgda zĩis a yiibã tõnd n welgd zĩis a yiibã tɩ bãmba rãmb me re yaa sãn ka na seka ka re tõnd pipi woto n da sɩnga zĩ yɛnga la rɩɩbã ka sek n neba yẽ la tõnd maan zĩis a yiibã. La rɩɩbã tara pãng a rɩɩbã yẽ yaa rɩ n paam laafɩ bala na maana wãna n dɩt n paamda laafɩ bala woto wã tõnd ka tɛka woto zĩme tõnd na na n tɩ ra zĩm koabga karema me rʋg 15 tɩ karema me rʋg 15 raasmã yibe la zĩme ware sɩngrã la sẽn na n togsã sɩngrã n sɩng ning la n ket n baasdẽ. A ne ka zu-loeesã menga nebã sẽn data yaa b sõng neba yaa rɩɩbã. Rɩɩbã wã noor tɩ ka tat bɩ? Tatame yaa la ka tẽ ka tat zãngo wala b sãn seglge bon ẽmb ra mi tɩ sãn n dog wotone rɩɩbã ka tõe n yɩ wa fo na n seglg f zakẽ ye wala rʋg kẽengã f na n dɩka n doge yaa b vaage ra ninga menga fo menga tõe n tʋm ka tõe n dɩ ra ninga n ka no vɩɩmã a vɩɩmã yẽ b tõog n wa ne tõnd ka wa yẽ d ka tõe n sãbs be la yaa toog mi tɩ ned sãn be a zakẽ yaa n lebg n wa gẽ kaane yẽ pa sakde yaa sẽn pak tõnd me la pak bãmb me donc tõnd me sẽ tõnd rag n be wiidẽ bõn wã noore donc koomã wa wã tõnd pa yi ne baa fɩ la b n tall tõnd n wa ka wã tõnd me pẽgdb la bala bãmb me tagsa tõnd me yelle la ka naana ne tõnd me ye bala fo me sãn dag n gãs roogẽ n wa lebg n wa gẽ kamsã me yaa sõma la ka sõma zãng yaa toogo wala fo me sãn yiki fo ka tõe n maan fo me sẽn date ka tõe n maan baa fɩ f zak pʋgẽ donc mam wa n gẽsa fo sãn tõog na nebã pʋgẽ yãs la b tɩ na taab n gẽmsã fo me ka sakde. Me sã yẽ ka dɩt la d pid la la fo sẽn vɩ zĩig ninga sẽn kas roogẽ wã sũurã noomã yẽ pa waoog woto ye la tẽngã rãmb me sẽn yet tɩ d zĩnd tɩ na n zemsa moã tõnd me geta bãmb la vɩɩmã yẽ a pa naana ned ye rẽ wã tõnd pʋʋsda Wẽnd la d pʋʋsd yãmba sã yaa yiri ned fãa mi a sẽn yikd n tʋʋmd bũmb ninga la kas na n tʋma bõe yaa d get yãmb bala. Mon ancienne école, c'était une maison. La pluie a été nous rendue. Nos maisons sont tombées et nous sommes venus ici. Et c'est facile de dormir ici? Non. Pourquoi? Parce que si la pluie vient, l'eau la rentre dans nos maisons. Bonjour, assis. On a pris un exemple sur un élève, sa maison d'avant, et c'est là où il dormait. Et après la pluie du 1er septembre, voici sa maison s'est écroulée. Donc, c'est la maison tombée comme ça. Et actuellement, je dors, c'est-à-dire il dort sous une tente. Et voici la tente qu'on a représentée ici. Je tiens la classe du CP1. Nous avons un effectif de 150 à 160 environ. Entre, Abdou. C'est entre. Qu'est-ce qu'on dit? C'est au-delà de ce que nous avons habituellement. Donc, en gros, on peut évaluer la classe à 3 classes. Nous sommes 7 enseignants. Donc, il y a 6 enseignants titulaires dans les classes. Et moi, je suis le directeur pour la supervision, pour un effectif de 491 à la date d'aujourd'hui. Les enfants ont été recensés sur la base des déclarations des enfants ou de leurs parents. Donc, ils viennent de niveaux d'écoles divers, avec des niveaux disparates. Donc, non seulement que les enfants, nous ne les connaissons pas, et avec ces niveaux, bon, c'est un peu quand même difficile. Donc, il faut mettre du temps pour pouvoir décoller véritablement. Mais il faut reconnaître que nous sommes partis avec un effectif estimé à plus de 1000 élèves au début. Donc on a eu peur, mais après les appels, puisqu'il y a eu un recensement préalable qui avait été fait sur le terrain bien avant que nous soyons là. Et c'est sur la base de ce recensement que nous avons fait l'appel pour installer les élèves. Mais c'est avéré au cours même de choses qu'il y a certains, véritablement, qui n'étaient pas des élèves, ou même qui n'étaient pas, qui ont dû, comme on ne sait pas par quelles gymnastiques on puisse se glisser dans la liste des choses, là, des élèves résidant dans le site. Là. Et ces élèves-là, bon, lorsque nous détectons ces cas, bon, on les invite à repartir dans leurs écoles d'origine. Ou bien ceux qui ne sont pas véritablement des élèves, bon, purement et simplement les a remerciés. Par exemple, au CM2, il y a eu une fille, une femme même, puisqu'elle a 22 ans, avec un enfant de 3 ans. Bon, l'âge scolaire normal est de 16 ans pour le primaire. On était sur un site là. Au moment où on partageait les repas, les gens sont là. Vous ne pouvez pas dire, ah, madame telle, vous n'avez pas votre nom sur la liste. Vous qui êtes là avec votre 2 enfants, un bébé sur le dos, vous ne pouvez rien avoir. Vous voyez? Donc, c'est suffisamment difficile. Il y en a certainement qui profitent de la situation pour résoudre aussi leur indigence, leur situation d'indigent. Et il faut compter aussi avec. Et on est obligé socialement, bon, de donner à manger sur quelqu'un qui est sur le site là. Même si vous êtes venu voir un parent qui est sur le site et que vous-même, vous êtes un peu sinistré chez vous, ben, vous profitez manger avant de repartir. Son Excellence, Monsieur le Président du Faso, a donné des instructions tout à l'heure en Conseil des ministres dans ce sens, que maintenant, le pire et l'urgent étant passé, maintenant, il faut qu'on réfléchisse le plus rapidement possible sur les perspectives pour permettre justement d'éviter de pareilles situations. Parce que même si c'est des probabilités, ça reste une probabilité et que de toute façon, même demain, la même probabilité peut venir parce que personne n'a la maîtrise d'une probabilité. Sebra an tika obiela sebra puga mam tik de sebra wene ntohde ti mam deega zĩiga parcelle la parcelle n pa na n koos ye yaa sẽn na n me n kẽ ma sẽn deegã ma me na n sebam dʋka n looge sakame. La dernière étape pour M. Cabré, avec ses bons, il est au niveau du paiement pour le retrait de l'aide en espèces. Je suis responsable de zone sur le site ici. Vraiment, je suis content par rapport à la cérémonie de ce matin-là. Les autorités nous ont montré vraiment qu'ils veulent vraiment aider nos populations. C'est vrai que même si ça suffit pour faire grandes choses, mais ça peut aider vraiment déjà à faire un départ. Yãmb sɩma la woto ãmb tara ned na n wʋke m tara yãmb na n wʋka maamã be. Ah, d'accord. Bon. Wa yã yaa na neb a yiib bala. Simo paamame haya tol paamame masã lebga tõnd me tɩ n wikd meng a bõn-gɛlmã sã n paam n na d me kẽ n gãan wã tɩ goam gũa tɩ tõnd ket ningd yãmb doaga. La saaga sẽn wa woto tɩ yãmb rota lʋa yãmb da yik zẽngã yɛɛre. M yikame la m gãem taangã sɛɛga piis be be tɩ buus be be n dɩga fo sãn yik n na n yia tɩ to yõdg n yõk n tɩ ninga zẽedo. Yãmb ka tol n kẽng tãnt rãmb wã école dãmb wã? Ayo ka yet b boolem lame yẽ maam n ka kẽnge m gãem ciment wã bala m gãebe. Nous sommes là pour la distribution du ciment et des tôles. Voilà, pour l'aide au relogement des sinistrés. Mais ce matin, on a rencontré des gens qui avaient reçu les 50 000 francs mais qui n'avaient pas droit au ciment. Eux, c'est ceux-là, les locataires. Les locataires, eux, ce ne sont pas des propriétaires de terrain. Si tu as loué la maison, on te donne les 50 000 francs. Tu ne bénéficies pas des tôles et des ciments. C'est le propriétaire de la cour qui bénéficie des tôles et des ciments. Ka rẽ sɩ wã n kõ tõnd dĩm pake pista ned fãa bon ne tol pisi n paas tus piigã t'a kiigã wãna tus piigã rag n pa yẽg n wa ka meng wa tus piig fo n na n ta zãma n na n ta ne pisi ne tus piiga n ta kiigã yi bɩ a tãabo tɩɩdã meng wʋka ka mengame tẽed wĩbila meng wʋka n ta tusa nu n na n wa ne ka donc bas fɩ ka be tõnd be ka wa vraiment ça va pas dɛ la zĩigã wa n kõ tõnd ka wa roog ka be wa yaa yãmb sẽn pa ne yaa zĩ weoogo na n zĩnda yɛɛne da lame tɩ rɛd fo tɩ yõ n kẽ n zĩnd nan ne yaal n bãng fo sẽn na n maana soaba. Sɩnõ n be ka koom meng ka be yũuda baa fɩ yaa naong meng wʋsg kaarem meng ka ne nebã gẽ waoor wã pa kẽer n lagem n tɩ pĩ tõnd fãa tii woto n kẽ fɩ tɩ b ges tɩ ka saba pa tɩ wa kong kõ tõnd tãn-dãmbã bãmb le wa ne raara la poẽnsã ne bãensã n le wilg tõnd kaaba tɩ tõnd kaar n na n kẽ. Sur ce site, nous sommes dans l'entrepôt numéro 1. Dans cet entrepôt, nous donnons un kit pour permettre aux sinistrés qui sont ici de pouvoir faire un abri temporaire, habiter là-dedans et entreprendre de reconstruire leur habitat définitif. Après cela, nous leur montrons comment ils peuvent monter l'abri. Il y a une séance de formation journalièrement pour montrer comment il faut découper le bois, comment il faut fixer le tarpaulin et comme les outils qui sont dans le kit, comment ils peuvent l'utiliser. Voilà qu'est-ce que nous faisons avec les sinistrés ici. Encore à Yagma ici, il y a une formation des maçons. Comment par exemple reconstruire à partir des matériaux que nous trouvons ici. hein, des matériaux locaux, mais qui peut permettre de construire de manière durable. Ah, mam menga yaa mam yaa masã yãmb pa ne mam yɛs nem tɩ dat n tara roog mam da yita wet n deesd école seebẽ bõe tɩ sakd vɩɩm la masã wã ka tõe n le maan baa fɩ fo na n dooga bãmba ne zãma wã la fo kẽng yɛɛne donc yaa pakr woto tõnd saad n zoes n gilmde zĩisã ra meng n yaa menga fo sãn tɩ ta n tras ne doo menga n moa meng kõ fo kobsi fo yel neba wẽna kõ laafɩ la ta teesgo yẽ meng ka sõa foome we fo na n dɩɛgl ligdi. Tõnd met ne adawa yaa adawa na provisoire waooda tõnd nan ka tare moyen na n maan sɩma wã nanane la tõnd da degl sɩma wã me adawa Wẽnnaam sãn kõ tõnd moyen wã la tõnd sẽn yẽbg adawa tɩ d pisi na n me beene adawa bũmb yaa waood n namsd tõnd kambã bon yaa piir la tõnd gubgre tõnd ka tar moyen to ye tɩ tõnd kɩt tɩ b maan woto masã tõnd me wa paam n kẽed kambã nanana d Wẽnnaam sãn kõ tõog tɩ dɩk d sɩma wã n wẽ tãn-koɛɛmã la d beka nanana tʋmd n bilf bilfu Wẽnnaam sã n kõ tõog tɩ tõog n me zãng masã la d yi la d kẽd doogẽ la d bas adme yẽ me tõe n na wa yẽda võore rela tõnd sẽn me ada n yals woto ka ne sẽn tek n yals nan ka tõog n sɛ meng b sẽn sɩngã meng t'a rasem pis rũnã la rẽ fãa yaa moyen wã ka be tɩ a na n taas la tõnd basa woto wã masẽ wã yeelame tɩ yẽ me sõngda mam wĩn ning bala yaa mam zoa t'a yetɩ na n maan woto tɩ tõnd wa yi beene wã wa kẽ kaane sɩno ba yam lik roog wã sɩma wã fãa beebe sɩma wã ba m tõe n wilga yãmb. Yãmb sã n makr mengame tɩ yeelame tɩ wʋsg meng kẽ dat n dɩgsa b sɩma wã n koose parce que rɩɩb meng ka be rɩɩb meng ka be roog ka ye yãmb pa yã pagba sẽn be bulgẽ fo tõe n kẽnga yibeoog wotone n ta midi n dat biru yɛngã meng n ka tõe n paam yĩnga yõ yaa yell menga. Tõnd n ket ka wã a pʋyame tɩ pʋɩra ta nebã tɩ b loog pʋɩ n ta nebã tɩ b looga b yeelame tɩ tõnd me zĩndi janvier kius sã n loog janvier kius n looge b wat n sogsd lame tɩ ãn la pa sɛla tɩ togsd tõnd tara toor n dood sokd location tõnd togsdame la tõnd pa mi tõnd sẽn ket ka wã võore. Bembe la b wa n bool tõnd mairie wã zaame sɩd wa tɩ tõnd tɩ ta tɩ b yi n yeele tɩ f yaa location wo o yaa parcelle sab wo bãmb na n kõ tʋs piig piiga tõnd na n deega tʋs piiga yaa n tɩg n kẽ n yaoog n ka location na n deega tʋs piiga n tɩ kẽ yɛɛne tɩ zak saam zãnga tɩ tõnd me reeg tʋs piig piiga n lebg n wa zĩig wã ya mi tɩ na n maaneg la na n deega tʋs piiga n tɩ kẽ pa tar zak la pa tar sɩd la mam sɩd maana kaalmã biiga n bas maam la tɩ mam wa beka ne kamba la tɩ roogã lʋɩ tɩ mam wa zĩ kaam la na maana a wãna. Mam yãam tara pag la kamba naas wa pag yɩ zoe n tɩ bɩ a ba zak n bas mam ne kamba naasã wa bãmb pedg ligd la sẽn na n tɩ yao école wã b rɩk tʋs piig n kɩse fo na n tɩ yaoome bõe na n yɩ pa fo tõe n yik ba yaa noor loti la fo na n yik n tʋra fo tõe n tʋg n da noor loti me bõe la fo na n da ne a beeme tɩ b na n wa feoosa tãnt rãmba la ned fãa pa me yaa sẽn na n maana. Bãmb ka kõ tõnd sor ye, b pa yel tõnd tɩ baa fu ye, mais la tõnd me n geta, tõnd me ka tar gãag zĩis ye. Fãa n tɩ bõos ned gãag zĩig n gãe, fo na n kẽnga yɛ, a saba tara tã tɩ yẽ me rata zĩiga wa. Donc maintenant fo sã fo lebg n wa fo zĩ kʋrgẽ wã, bãmb da tɩ tõnd maagd yĩnga, maagã yĩn-kãng la tõnd me n gũm ka tol n ne wã kõn wa me tõ wã wa. La sõna yĩnda d boola tõnd mairie wã la tõnd n tɩ ta wa, b yeelame tɩ bõe tɩ yaa zone non loti wã goam la b gomda. Gade yaa wa pãng buud la n maan tõndã. Fo kõ wã n ka tar gãag zĩiga tɩ b wa rigd fo tɩ f ra le gãag nos zakẽ, fo me n débrouiller me wã. Yẽ moasã lebga yella tʋka ye, ka le yaa sõngr yẽ ye. Sõng-kãngã tõnd sẽn data, tõnd datame tɩ tẽngã taoor dãmb bãng bãng n yik n yals n sõng tõndo tɩ b sɩngame tɩ b na n sɩnga secteur 1 n kõt sima rãmbã la sõngrã buud fãa wã jusqu'au secteur 12. La n wa n ta secteur 12 la tõnd n kẽng mairie wã tɩ b yeel tõnd tɩ nan ka tõndo tɩ na n zõnd noor loti wã goam la b gomda. Donc nous, on est là alors que pʋgẽ yẽesã ne nin-kemsã nin-maaneg moasã n tar tõnd menga kɛ. Bon, en fait, hier, il est venu d'abord, le Premier ministre est venu au niveau du ciment. Il est venu voir, il a sillonné, il a regardé comment les gens font la distribution, les gens font on leur donne le ciment. Ensuite, enfin, nous, on l'a accueilli. On a un comité d'organisation qui l'a accueilli. Après ça, il est venu dans notre secteur ici. Ici, c'est, nous sommes passés, c'est les communes. Ici, c'est Bogodogo, la commune de Bogodogo qui est ici. Il est venu, on l'a accueilli. Il est allé regarder notre dispensaire. On a un dispensaire ici, en tente. Il a visité le dispensaire là. Ensuite, il est venu à l'école. À l'école, il nous a encouragés de continuer, quoi. En fait, c'est pas facile. C'est un encouragement qu'il est venu nous dire, en fait. Voilà. Mais vous, vous leur avez dit quoi? Oui, on s'est organisé. Moi-même, moi, je me suis occupé, j'ai écrit des écritures là sur les paperasses pour brandir. On a demandé de l'aide. L'aide n'a pas suffi, en fait. Les 50 000 francs même sont restés déjà à Ouagadougou. C'est même pas arrivé ici. Est-ce que vous voyez? Maintenant, on a demandé qu'ils nous aident encore un peu pour qu'on puisse finir nos maisons. Je suis un chauffeur de profession. En dehors de ça aussi, je suis un étudiant à l'université. Je suis en année de maîtrise. J'ai 18 km à parcourir matin. Combien? 18 km. D'ici l'aéroport, 18 km. Je reviens l'après-midi, le soir. J'ai 36 km à faire. Mon seul problème actuellement, je ne m'en sors pas. Puisque le carburant me prend beaucoup dans le salaire. J'ai une P50, ça ne va même pas du tout. Qu'est-ce que je fais? Maintenant, quand je pars au travail, je reste là-bas 2 jours, je ne viens pas. Pour pouvoir économiser un peu, quoi. Wakat yaka na ka le sõngda tõnd zu-loeesã roog ka be yembo, rɩɩb ka be, yaa nimbãanega ka yãd sẽn pakd beene rɩɩb na n bee yaa wã d ka na n moe sagbo n vɩ dug n moe zu-loeesã yẽ yaa wʋsgo. M ka tar pãng n leebd la m kõoda ada, yaa ada la m kõoda n koosdẽ n dat n kooda yaals yaalse n yẽmd m menga. Ce sont des phénomènes qui vont être fréquents à cause des changements climatiques. Vous voyez, aujourd'hui, on ne sait même plus quand est-ce commence la saison des pluies, quand est-ce qu'elle s'arrête. Les pluies tombent à tout moment. Et donc, il y a une certaine dérégulation. qui fait qu'il faut s'attendre à des intempéries de ce genre. Bon, le tout est qu'on essaie de mettre en place ce que nous appelons des plans de secours d'urgence, des plans ORSEC. Et c'est pourquoi, juste après la sortie de cette catastrophe, le gouvernement est en train de s'organiser pour que nous lançons une réflexion pour mettre en place un plan où la réaction de l'administration et de tous les autres partenaires va être beaucoup plus active, beaucoup plus rapide qu'elle ne l'a été.